Hello, everybody. Welcome to our Samaki webinar today. My name is Chintana. I'm currently the president of Thai American Samaki. Samaki is a foundation that helps bring our community together. And with this year, we want to amplify on supporting Empower Youth program. I have to say thank you to Nikki, president of Thai Chamber of Commerce. She is also part of our board of directors for many years, also helped put together this program, as well as Dr. Jack, who is our moderator today. He also helped us pull this program together as well. So we have many wonderful discussions lining up for you to listen on today. So our Empower Youth program will discuss about the language and how it's impact our society. So before we go furthermore, I like to introduce you to our moderator, Dr. Jack. Will Dr. Jack share us a little bit more about your background? Thank you so much คุณจินตนาผมชื่อแจ็คพดุงถิ่นนะครับเป็นคนไทยที่อยู่ที่อเมริกามาประมาณ30ปีแล้วนะครับแล้วก็ทำงานทางด้านการศึกษา for over 30 years mainly from faculty teaching in classroom and also the recent year has been more of administrator at university. I was a president of Pacific Oaks College in Pasadena over the last 5 years and now currently an interim president at California Institute of Advanced Management, also in Los Angeles. And the next person is Nikki. Nikki, could you share a little bit before we start our discussion? โอเคค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะค่ะนิกกี้นะคะสมาวดีบุปผาซึ่งปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งของนายกสมาคมหอการค้าไทยซาเนโกแล้วก็ตอนนี้เป็นบอร์ดเมมเบอร์ของ Asian Pacific ของซาเนโกแล้วก็เป็นบอร์ดของวัดไทยนะคะซึ่งในแบ็คกราวด์ก็คือMBA Finance แล้วก็ Finance แล้วก็ทำงานให้กับ Goldman Sachs แล้วก็ Bank of Thailand นะคะแล้วก็30 ปีได้อยู่ที่เมืองนี้นะคะตอนนี้ก็เป็น Small Business Owner มาเป็นเวลาเกือบ28 ปีแล้วค่ะก็ยินดีมากค่ะที่จะได้ช่วยเหลือสังคมไทยแล้วก็เห็นเด็กๆไทยรุ่นใหม่ที่ขึ้นมายืนแทนที่รุ่นของพวกเราซึ่งเป็นรุ่นกลางเก่ากลางใหม่หรือว่ารุ่นเก่าแล้วอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เก่งมากค่ะแล้วก็ขอให้ตรงจุดนี้ให้เด็กทุกคนนะคะมีเขาเรียกว่ามีความคิดแล้วก็ช่วยเหลือสังคมนะคะไปตลอดกาลนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณนิกกี้คือการสนทนาวันนี้เป็นการสนทนาในความคิดให้เด็กไทยเราเชียร์ความคิดในการสนทนาภาษาไทยนะคะเรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้รับความคิดเห็นของเด็กไทยเราวันนี้นะคะดร. Jack let me turn the stage to you to start our discussion นะคะขอบคุณครับคุณเจนนาสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้I'm so excited to actually be talking to each one of us and thank you so much for the time. I think we have a very important topic and I really like to hear your idea and how we may make a difference or make some changes to actually help preserve the Thai culture and the Thai language as well. So with us, we have a few youth that actually either born here, grew up here, or actually spent a lot of time here in the US. Let me pass it on to each one of them to quickly introduce themselves on who they are, what their name, what are they studying, and where do they live. Let's start out with Natasha. สวัสดีค่ะทุกคน My name is Natasha Mar ดิฉันชื่อ Natasha Ma ชื่อเล่น Tasha หรือชาค่ะ I was born and raised in San Diego, California, and right now I am gonna be a junior at UCLA studying cognitive science and music industry. And this upcoming year, I will be the president of the Thai Student Association at UCLA. All right. Well, thank you so much, Natasha. This is our second time talking together on the program, so welcome. From UCLA, let's go next to UCLA as well. Aaron, would you like to introduce yourself? Yeah. Sawasdee krab. My name is Aaron Nateephaisan. I'm an incoming fourth year at UCLA, and I'm studying human biology and society. Okay, so UCLA here, and let's talk to one person that's sitting with her dad here. Nong Ploy, would you like to introduce yourself, Kai, and also introduce your dad as well? สวัสดีค่ะหนูชื่อเอริยานาPhuenphiphopชื่อเล่นพลอยค่ะแล้วก็ตอนนี้หนูอยู่ปี1ที่ George Mason ใน Fairfax Virginia กำลังจะ study business marketing ค่ะแล้วก็เป็น I'm part of NBA Thai Center doing their social media marketing, which is a group that
my parents and a group of volunteers started to spread Thai culture in the DC area. And at the moment, we run one of the biggest Thai festivals in the DMV area. Yes, my name is Ploy Phuenphiphop. ชื่อจริงชื่ออนุพันธ์ Phuenphiphop. I was a secretary for the Wat Yan Temple for past 19 years. Currently, I'm working as the volunteer at the temple as a vice secretary and also head of school and Thai language and culture, which I have my daughter work volunteer as a teacher. Wonderful, wonderful. Well, everyone, today, please, I am actually ขออนุญาตไม่เป็นอาจารย์แจ็ค1 วันขออนุญาตไม่เป็นอธิการแจ็ค1 วันจะเป็นลุงแจ็คให้หลานๆวันนี้นะครับแล้วก็จะพาหลานๆมาคุยกับลุงแจ็คแล้วก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้ด้วยนะครับก่อนที่จะคุยเนี่ยอยากจะ know background a little bit นะครับว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างทุกคนเข้าใจภาษาไทยมากขนาดไหนพูดภาษาไทยที่บ้านหรือเปล่า on scale from 1 to 10 Natasha Aaron and Nong Ploy how much you think you understand Thai ประมาณ9ประมาณ9 oh my god that's a very high score Nong Ploy I'm so Good proud job. Good job. what about you Aaron and Natasha I would say ประมาณ8 หรือ 7 เพราะว่า I feel like there's a lot of things that I don't know yet in terms of the technicalities of Thai. okay Natasha หนูคิดว่ากับการเข้าใจเกือบ9 หรือ 10 but like talking maybe 7 หรือ 8อะค่ะ แล้วหลานๆเข้าใจไหมครับว่าในภาษาไทยเนี่ยมันมี the multiple layers and level of languages actually you know you can actually speak one language to monks you can speak another language to regular people you can speak another language to the royal families those are very different kind of language although they all are Thai do you understand the depth of Thai language in that level for example if you go to a temple do you know how to speak to a monk do you know much about that or you think that you can understand it but could not have a conversation at that level I guess that's like kind of the reason why I said like I would give myself like an 8 or 7 just because I've had experiences where I go to the Thai temple I feel a little hesitant talking about like talking about the monks in some ways just because like I don't want to like be disrespectful in Thai like saying the wrong words like for example I know like instead of kin it's like chan right so that's something like I probably have to like brush up on a little bit more and especially with the royal like kind of royal like language that you use with the royal family that's something that I'm not too familiar with just because majority of the Thai I know is from home so I don't really use that kind of like that language do you speak Thai at home Aaron yeah I do speak Thai at home mostly because my grandma she doesn't know any English so my parents and grandparents have taught me a lot of Thai. And I'm so glad that you do that because I have seen so many Thai do not practice speaking Thai and it's such a loss of opportunity. Natasha, do you speak Thai at home or mainly English? Yeah, I speak Thai at home. I'm very similar to Aaron where I grew up with my grandma who did not know Thai or English as well. So she was the one who mainly taught me Thai and then my mom carried that along and taught me Thai as well. But yeah, back to your question about, I guess in different settings, I'd say I'm more comfortable with speaking conversationally in Thai. I do understand the depth of different settings, but I would say I'm not as confident in those proper settings, but I understand it. Yeah. Wonderful. ลองถามพี่ต้อย and น้องพลอย as well. Do you speak Thai at home or do you actually intentionally want น้องพลอย to grow up speaking Thai? Let's ask พี่ต้อย and maybe คุณ Nikki as well. ครับใช่ครับเราพูดภาษาไทย at home แล้วผมก็พยายามผลักดันให้น้องปอยพูดไทยแล้วก็ยังให้เขามาช่วยสอนเด็กๆที่วัดสอนภาษาไทยนะฮะก็เลยทำให้เขาฝึกภาษาไทยไปในตัวด้วย So Nong Ploy you actually teaching Thai at the temple ใช่ที่ประมาณเป็น4 ปีแล้วหนูสอนภาษาไทยให้เด็กI am so proud of you. This is fantastic and really have to thank to your dad for actually encouraging you to do that and also not only speaking for yourself but also teaching other children that actually at the temple as well. Kun Nikki, how intentional you are to help Nong Natasha to speak Thai at home.
does it come naturally to you, or it's very intentional that you wanted to speak Thai? Actually, first of all, I want to be like natural first, like เป็นธรรมชาติ เพราะว่ากลัวลูกแบบจะโกรธลูกไม่ชอบ แต่ว่าคือตั้งแต่เกิดมาก็คือสัญญากับตัวเองว่าอยากให้ลูกได้ภาษาไทยแล้วก็เลยก็เริ่มพูดกับลูกภาษาไทยแล้วก็คุณยาย ซึ่งตอนนี้คุณยายไม่อยู่แล้วนะคะ ก็คือสอนภาษาไทยโดยการเขียน แล้วก็สอนเขาก็เก่งมากเลยนะในช่วงแบบแรกๆพอหลังจากไปโรงเรียนลืมหมดเลยค่ะ แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าเขาก็พูดได้แล้วก็เลยบอกว่าเวลาเข้ามาบ้านเนี่ยขอให้พูดเป็นภาษาไทยทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดยูจะไปคุยกับใครกับเพื่อนที่ไหนเป็นภาษาอังกฤษแต่กลับมาบ้านต้องใช้ไทยมารยาทไทยทุกอย่างไปเป็นคนค่อนข้างสติ๊กอะลูกอาจจะยิ้มอยู่ในใจว่าคุณแม่ดุมากอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเป็นความรู้สึกว่าแบบภูมิใจค่ะที่ว่าให้เขาเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Just to make the connection to the audience. So Nikki is mothers of Natasha, actually. So we have two parents, two families actually here. So now I have a very important question. So we speak Thai at home. We may be comfortable speaking Thai at certain setting. But I'm very sure that you also listening to podcasts or watching YouTube and actually see other platform of Thai language, especially ones that coming from Thailand. Do you feel that you understand everything that this mainstream programs that speaking Thai? My question is, do you understand everything that they say? And are they different than the language that you speak at home? And if they're different, how different they are? And was it different than how you were taught Thai at home? หนูเป็นคนที่ชอบดูละครไทยแล้วก็รายการไทยตั้งแต่เด็กแล้วก็ when I was a kid, I didn't really speak Thai a lot, and I learned most of my Thai from like TV programs and TV shows, and that's how I'm able to comfortably like understand like shows, movies, programs easily, like as like I feel. So Nong Ploy, when you watch Thai program now on TV, on Thai Lakon, maybe there's certain way there's some censorship that actually going in. The language might be more proper. Do you also watch some YouTube video that perhaps has not always a polite language including in the program? Do you watch some of those programs? What do you feel about them? Yeah, like somewhere like the Thai programs, like on like WorkPoint Official or like GMM. They like to use more like casual speaking tones and there's like some informal words. For the most part, I like understand like the meaning or like the intention behind it. Okay. Aaron and Natasha, any different experiences that you have? How do you feel about the language that you learned from mom and dad or from grandma and the language of the social media today? Are they the same level? Do you understand them or do you feel that it's much different than what you know? I think it's relatively the same. It's just that like there is a bit of discrepancy when you're learning Thai from a certain time period of like 2-3 generations before versus learning Thai now. There's just like a couple new evolvements, I guess, but that's just how like language evolves in general, so it's nothing really huge. But it is really interesting to see what has evolved because I've learned like certain sayings from my mom and my grandma, and then I've also met friends like via the Thai Student Association who teach me a lot about new sayings. So one specific example that comes to mind is like when you text, I guess in the past people would text like ha ha ha, like the 555. And so I talked about that with my friends at school, and they were telling me that that's outdated now, and that people just spam numbers instead to show like humor. So I just found that really interesting to learn how like these small things evolve, but it's not really a conflict of language or like communication. And like I also watched a couple lacons and things on YouTube and stuff, but it's just interesting to see the different dynamics between like people and generations. Yeah. So Natasha, you went to Thailand not long ago and you may have watched TV. Do you feel that
the language that you grew up here learning from your mom and your grandma, it's a little bit more polite than what you found on the street, what you actually experienced on the street or on any YouTube channel that is so popular today. The language become a little bit something that perhaps we are not speaking at home here in the US. How do you feel about that? Do you feel like the language was a little bit maybe too conservative with mom and grandma and the new generation was a little bit too much to handle, or you feel comfortable? I'd say yes, there is a difference, but it's more that it's just in any family household, when you talk to elders in Thai custom, you learn to respect them and you learn to just speak really nicely. So I already knew that that was like an aspect that I grew up with. So when learning about like Thai culture and how people normally speak day to day, it is definitely a little different, but like I've learned to just, I guess, associate different settings with different demeanors and language. So I don't think it's a huge problem. It's similar to like English and just being polite in different settings and like, I guess, relaxed with your friends or other settings. So I don't really see it as a huge issue. I can see that as well. So Aaron, do you have any different thoughts or what you wanted to share on that same topic? Yeah, I also agree with Natasha. I feel like, of course, like the base, like when people are talking in Thai, I can mostly understand like the meaning that they're trying to kind of imply. But sometimes I feel like there are like some words, like small words that they say that I'm like, oh wait, what is that? You know, like kind of like the new slang. Especially because like I view like my own Thai, like my like ability to speak Thai is like kind of like a time capsule from my parents, like from like 20 years ago. So there's a big disconnect with that. And as of recently, I've been talking to a lot of like Thai people, especially at TAISA, UCLA. That's where I'm like getting to learn like more like of the slang, and also like talking to my cousin who lives in Thailand. Like that's how I get most like my knowledge on the Thai slang. You know, I like how Aaron said he learned language from a time capsule from grandparents. So let's talk a little bit about the level that we speak. And maybe this might be like a game for us. Do you know how many ways we can refer to ourselves? Like in English, we use I as the person, right? But in Thai, if anyone can say, how do you translate the word I in Thai? How many ways we can speak that word I? Okay. So I'll just start listing out ones I know. Yeah. So I guess for myself, หนู No. ดิฉัน what else? กู Yes. Sorry, Mom. That's exactly my point to make. And I think there are at least maybe I would say at least 10 that Yeah, is the I word guess. I'm, right? Okay, so we Yeah. have this is not the way that we're promoting the language that we don't speak at home, right? So หนู ดิฉัน กู what else? นี่ น้อง ค่ะ อะไรนะคะน้องพลอย ค่ะอะไรค่ะ ค่ะ yes โอเคแอรอนมีอย่างอื่นไหมครับ ผู้ชายมีอะไรมั้ง ผม กระผม polite เลย กระผมเคยได้ยินไหมกระผมนี่ก็แปลว่าผมเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นภาษาไทยเนี่ย when we speak even the word I itself has multiple layer and it's appropriate in different occasion right the word you the same thing ถ้ากูก็ต้องคู่กับมึงใช่ไหมครับใช่ไหมหรือว่าถ้าข้าอาจจะต้องคู่กับเองใช่ไหม10 อย่าง11 อย่างพูดกันได้มากไปหมดบางอย่างเนี่ย when we speak, right, we don't feel comfortable. Natasha feels so uncomfortable saying "gu," even though this is not the way that she would speak at home. But she knows what does it mean when she speaks those words. Perhaps it wasn't allowed to speak at home, but she understands it, right? So, you know, these days I watch a lot of Thai YouTube. I felt that the language has gone way too far.
the way that people refer to women changes, or maybe using a term that perhaps นานิกกี้หรือว่าพี่ต้อยก็ไม่พูดที่บ้าน or we feel uncomfortable speaking it as well. And that was the part that we thought about as somebody who grew up here in the US. When you see the difference, either the difference is because of the layer or the level of language, or the changes or the transition of the language. I just wanted to hear the thought from our youth here in the US. Do you prefer that we keep the time capsule that Aaron said, or let's just move on? Let's just forget about what grandma have taught. Boys and girls, it might be mainly for boys those days on to say Gu Mung, right? But this day everyone's saying it and it seems so common. So my question for us is, do you think, as somebody who spent most of your life here in the US and understand Thai, do you think that we should preserve the level of the politeness that Thai culture once had, or you think that we should move on and accept and embrace all the new language, whether polite or not? I think we should reserve the tradition, the polite language that we had been inherited by the older generation to us. เวลาพี่ต้อยได้ยินเด็กๆหรือว่าลูกๆพูดภาษาที่มันไม่สุภาพเนี่ยพี่ต้อยรู้สึกยังไงครับ เรารู้สึกเหมือนกับพ่อแม่เขาไม่สั่งสอนเด็กพวกนี้นะใช่เพราะว่าผมเกิดมาโตขึ้นมานี่พ่อแม่เราก็สอนอย่างนี้บางทีพ่อแม่ก็ใช้ศัพท์ไม่ดีแต่ว่าเราไม่ได้เลือกจำศัพท์ที่ไม่ดีเราจำเฉพาะศัพท์ที่เราเรียนมาที่มันดีเอาไว้ใช้สิ่งที่ไม่ดีเราก็ให้ฟังแล้วผ่านหูไปเราก็ยังรู้สึกผิดหรือว่าแค่บางทีบางคนเนี่ยไม่กล้าพูดบางคนไม่กล้าฟังด้วยซ้ำแบบเขินที่จะฟังคำแบบนี้นะครับผมมาอยู่อเมริกา40 กว่าปีแล้วนะฮะผมก็ fit in ทุก generation ของคนที่นี่นะฮะเคยทำงานกับโรงงานพูดภาษาโรงงานทุกคำมีคำว่า F หมดเลยนะจนผมเจอมีอเมริกันด้วยกันที่ทำงานด้วยกันเขาบอกเลยเราเป็นคนเอเชียนคนแรกที่เขารู้จักพูด F มากที่สุด แล้วพอเราเริ่มไปขนาดอีกเลเวลหนึ่งพอเราเริ่มเป็นซูเปอร์ไวเซอร์แมเนเจอร์เราก็ไปแฮงเอาท์อยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นพวกแมเนเจอร์ไทป์ซูเปอร์ไวเซอร์ไทป์มันก็คนละแรงเกิดกันไอ้คาศัพท์พวกนั้นที่เราใช้ระดับคนงานเราก็ไม่ใช้ normal เราก็มาใช้กับพวกระดับศัพท์สำหรับ management แล้วยิ่งพอเรายิ่งเลเวลเราสูงขึ้นไปแล้วก็คำศัพท์คำอะไรมันก็เปลี่ยนไปอีกมันก็ไป adapt ไปเพราะทุกอย่างมันอยู่ที่ adaptation ที่เราอยู่ในกลุ่มชุนที่เราdeal with หลานเข้าใจที่ลุงดอยพูดไหมคะเข้าใจไหมครับเข้าใจใช่ไหมคะโอเคผมว่าที่ลุงดอยพูดเนี่ยถูกต้องมากเลยนะคือรู้ไว้ไม่เสียหายรู้ไว้ทุกระดับไม่เสียหายเลือกใช้แบบไหนอยู่ที่ตัวเราทีนี้คนไทยเนี่ยเขามีคำพูดว่าสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลหลานเข้าใจไหมเขาแปลว่าอะไรเนี่ยที่ลุงแจ็คพูดเมื่อกี้เนี่ยไม่เข้าใจน้องพลอยเข้าใจไหมลูกไม่เข้าใจหนึ่งได้ไหมคะแล้วตอบเป็นภาษาอังกฤษลุงแจ็คก็ได้นะคำคนไทยเนี่ยเขามีคำพูดว่าสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลSomething the way you talk. Yeah, I think I understand it for the most part. Where language builds it's like separate language and action, or like. I think I know that but however way we act, however way we speak, it's represent who we are. Yeah. You can be, educated people. You speak it that way, you act it that way, or you can be uneducated person and you do it as such as well, right? So Thai actually give a lot of importance on the language and the level of language as well. When พี่ต้อยลุงต้อยพูดว่าต้อง adapt level of languages, and I appreciate that because it's important that you know how to fit in, so then you can communicate at the level that they communicate. That's one. But at the same time, the language that you speak represent who you are as well. So now you need to determine on how or what you want it to be and maybe speak it that way,
right? So I'm going back to Aaron a little bit. I love this term time capsule, that he learned language that way. And maybe that time capsule is very precious time capsule. It might be the language that actually proper. It might be the language that your grandma, Aaron, wanted you to grow up that way, speak that way. One thing that I can tell, parents want the best for the children. They'll teach you the best language that they know how, right? And because they want you to be that person. So that time capsule is precious, I would say, now that you know the difference and you know that the language will continue to evolve. Next question would be, if you choose to preserve the language or the culture of politeness that Thai have, what would you do? I would like make it my goal to speak the level of politeness that I want to hear from others to others, to get like the same respect in return, and to spread it out like a web, Uh-huh. like passing it down where like I can be like a starting point, and then I can talk and teach others, and then it'll just like keep going down the line. Nong Ploy, that answer is making me smile, because sometimes we start from ourselves, right? So you speak this way and hopefully you get that in return. But Nong Ploy, when you actually teaching the children at the temple, when they say something bad, do you tell them or do you help correcting them? Have you had that experience? I usually teach, because the students I teach, they range from ages like 4 to 10. Uh-huh. They're learning the complete like beginning basics, like กอ Uh-huh. ไก่นอนูกแล้วก็สระแล้วก็สี แต่ถ้าเขาพูดอะไรไม่ดี even if it's in English or Thai, I do correct them and then tell them, like I reason with them like why it's wrong, why, like how you can fix it and what you should do. I like that a lot too. You know, you actually correcting them both English and Thai, because they're so young. They can learn from us and they can learn what is appropriate in different setting in the culture as well. So I appreciate you. I can't wait to see you actually in person. You're so young and you're doing a lot of good thing for the Thai community. Teaching, that's admirable. Recently, like I wrote my college essay. I called it "I'll be your honorary sister." Like I always like to be the person like someone can rely on. Like it just like makes me, it's so heartwarming to hear, oh, พี่พลอย the คำว่าพี่อ่ะหนู like มัน like อุ่นใจมากสำหรับหนูนะ เพราะหนูเป็นลูกคนเดียวแล้วก็ไม่มีพี่ไม่มีน้อง so หนูอยากเป็นพี่ให้คนอื่น That's beautiful, Ploy. And Yeah. really, you can have a lot of nongs everywhere if you are a good sister, and they would actually listen to you, and you can actually help educate them and help prepare them to be a quality adult as they grow up as well. All right. Go back to Natasha and Aaron a little bit. If you wanted to reserve the Thai culture, if you wanted to reserve the Thai language that you think is good for you, or it's good for Thailand, good for the Thai community here in the US, have you done something, or if you haven't done it, what would you do? I feel like for me, my stance is, it seems like I'm taking an easy way out, but I do really want to be like a more moderate position, because I don't want to fully suppress the evolution of language, but at the same time, I really do value the customs that I grew up with. So I guess finding some middle ground with appreciating and upholding the values that my parents and my grandma taught me, while also embracing new slang and new language, but maybe not always having to use it, but just like embracing it is really important, because like if it's just me against the movement of language between like a million other people, like I can't stop that from happening. So it's just important to embrace the old and new, I guess. So just like keeping what I think is important to myself, but also being open to new things. I also like that answer a lot, because you cannot stop it. You could be a role model, but the language is gonna evolve anyways. Even though I would love that we go back to the time capsule that Aaron's grandma was teaching him, which I think
might be a polite way to communicate the language that's more appropriate. Now things are all blurred in together. It doesn't represent the culture that we once have. I know that we can't freeze the time. We can't stay in the capsule forever. But I appreciate Natasha's comments as well. Understand it, embracing it, knowing that it's going to change anyways, yet know who you are and what you are and act in such way that you feel comfortable, right? Aaron, you're the last to say this, but if you have any different thoughts, I'd love to hear from you. Yeah, I agree with what Natasha said, just because I feel like this isn't necessarily like a black and white kind of issue. It's more of a spectrum. I think it's important to embrace like what we're taught, like in terms of the formality of the Thai that we know. But it's also important to understand like the kind of like informal like new Thai language. For me personally, like I don't really use like that kind of language just because like I'm not too familiar with it. So I don't want to use something I'm not familiar with. But I think like having an informal like language is helpful in understanding the relationship that you have with other people too. It kind of implies certain like relationships, and I think it's helpful in that sense. But for me personally, I still stick to like more like traditional since I'm just more comfortable with it. But again, like what Natasha said, you can't really stop like people or like language from evolving. Mm-hmm. Nikki, what do you think? This is very good conversation. And Aaron said something very profound. The level of language that two people or three people communicate is justify that relationship on the level of the closeness that they are in. So now this is the idea, this is the concept that our youth have. They wanted to preserve what you taught them, but they also wanted to evolve with the language as well. What is your thought? ก่อนอื่นเลยนะต้องขอชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ของเด็กยุทธทั้ง3คนนี้ก่อนเลยนะคะคืออันนี้ไม่รวมถึงตัวเองแค่2คนแล้วกันนะคะคือว่าน่ารักมากนะคะคือเด็กทั้ง3คนนี้เก่งมากคือเก่งมากที่แบบ1พูดภาษาไทยได้ชัดเจนนะคะเข้าใจได้ดีทั้ง3คนแล้วก็คือรู้จักที่จะคิดแล้วก็เอาออกมาใช้ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือขอชื่นชมนะคะซึ่งหายากแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คืออยากจะเสริมตรงจุดที่ว่าการที่เราได้ใช้ภาษาต่างๆเนี่ยรู้ไหมว่าภาษาไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามแต่ความที่เราเกิดเป็นไทยเนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะคือหมายความว่าเสน่ห์คืออะไรเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยมันมีทุกระดับชนชั้นใช่ไหมคะคุณจะคุยกับสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีครับคุณพ่อเหมือนกับตรงไปกับที่พี่ดอยพูดว่าคือเราอยากจะเก็บมันเอาไว้ว่าความเป็นเสน่ห์อย่างเงี้ยมันจะสร้างความแตกต่างของเด็กๆทุกคนเมื่อพวกคุณเข้าไปทำงานในระดับหนึ่งซึ่งเกิดกับประสบการณ์ของเราเองใช่ไหมคะพี่ดอยว่าเมื่อเราเข้าไปในงานเนี่ยการที่เราโพลไลท์เราใช้levelของ language การพูดการเขียนอะไรก็ตามเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยแตกต่างจากเด็กอื่นเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้อยากจะฝากเอาไว้เลยว่าทุกคนเก็บไว้เถอะค่ะ language ของเรานะไม่ว่าจะเป็น language อะไรก็ตามแต่สำหรับของเราเองเนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆต้องขอบอกคำนี้เลยนะคะว่าเด็กทุกคนเก็บไว้ใช้เลยค่ะอยู่จะได้งานที่ดีแล้วอยู่ก็เป็นที่รักของเจ้านายเป็นที่รักของทุกๆคนในสังคมเลยนะคะฝากไว้ขอบคุณค่ะนิกกี้แล้วถามพี่ต้อยหน่อยพี่ต้อยได้ยินหลานๆพูดกันหลายแบบแล้วพี่ต้อยก็ได้เห็นมาทุกยุคทุกสมัยของคนหลายเจเนอเรชันขึ้นมาพี่ต้อยคิดว่ายังไงครับผมเป็นดีใจที่เด็กๆพวกนี้นะฮะที่ยัง reserve Thai language แล้วก็ยังเอามาใช้เอามาปฏิบัติซึ่งผมเองอ่ะพูดจริงๆเมื่อตอนผมมาอเมริกาใหม่ๆ16 ปีแรกเนี่ยผมไม่เคยพูดภาษาไทยเลยพูดภาษาอังกฤษขนาดว่าไม่เคยพบหาคนเอเชียนแล้วกลับมาบ้านเนี่ยก็เจอคุยกับแม่ภาษาไทยนิดหน่อยแต่ว่าทุนมากพอออกไปทำงานแล้วก็มีแต่คบกับพวกอเมริกันทั้งนั้นก็คุยแต่ภาษาอังกฤษแล้วจนเราไม่ได้พูดภาษาไทยกลับไปเมืองไทยครั้งแรกปีผมมาในปี79กลับไปเมืองไทยครั้งแรกปี95ไปเมืองไทยพูดภาษาไทยใครไม่เป็นเราพูดกับเราฟังไม่รู้เรื่องเราไม่รู้คือเราฟังรู้เรื่องแต่เราพูดไม่ได้ลิ้นเป็นพันพูดไม่เป็นนะฮะจนกระทั่งเรากลับมาแล้วเรามาเริ่มมาใกล้ชิดทางวัดเรามาช่วยตั้งแต่พอแม่เสียไปก็มาทำบุญให้แม่ที่วัดก็เป็นแรงดึงดูดให้เข้ามาช่วยวัดก็อยู่มาเข้ามาช่วยบ่อยๆแล้วก็คุ้นเคยคุยกับพระคุยกับญาติโยมที่มาที่วัดจนได้มาทำงานเป็นวอลันเทียร์ให้วัดมันภาษาไทยมันก็เริ่มกลับเข้ามาซิงค์อินมากขึ้น
แล้วพอตอนที่เราช่วยเหลือวัดเนี่ยเราก็ทำงานเราปกติพี่เป็นทำงานอยู่โทรรถเป็น operation manager รันโทรรถอยู่พี่ก็คุยกับคนอเมริกันทั้งนั้นที่อยู่ข้างนอกพอกลับมาเราก็มาช่วยงานเวลาวีคเอนเรามาช่วยวัดแล้วก็คุยกับคนไทยแล้วไม่ใช่คุยกับคนไทยเฉยๆเราคุยกับพวกระดับทูตทูตทหารทูตเอกอัครราชทูตมาเราก็คุยกันภาษาทูตภาษาไทยเนี่ยแต่พวกทูตจนคุยไปคุยมามันก็เคยชินไปเดี๋ยวลุงแจ็คจะบอกหลานๆอย่างนี้นะครับลุงดอยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ที่มีกับใครก็แล้วแต่ก็สื่อสารกันด้วยภาษาทั้งนั้น You know, I came here when I was 24 and I did not speak a word of English. Zero. Nothing. I could not actually speak anything at all at 24. And it was difficult actually. Now, advancing my career and things like that. So even learning English as a Thai person coming in at a much older age, there are layers as well. And also you connect with people in different community differently as well. I am in higher education, so my language is a little bit different. Of course, I know how to go to supermarket and order food the way that everybody does. But when I am in academia, that's a different language that I speak as well. So for all of us here, keep the connection, keep the language that you could connect with multiple group of people. I think that's maybe something very critical. It is our identity actually. ปกติเวลาลุงแจ๊คพูดภาษาไทยเนี่ยก็จะพูดให้มันชัดที่สุดเพราะว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะพูดภาษาไทยไม่ชัดเพราะว่าโตมาที่เมืองไทยมาอยู่ที่นี่ตอนอายุ24แล้วเราจะลืมภาษาไทยมันลืมมันไม่ได้นะครับภาษาอังกฤษเนี่ยพูดไม่ชัดก็ไม่ตำหนิตัวเองอ่ะพยายามจะพูดให้มันชัดแต่มันก็ยังพูดไม่ชัดนะใช่ไหมแต่ว่า identity ของตัวเองมันก็คือคนไทยเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็นคนไทยเรามีความ proud ที่จะเป็นคนไทยลุงแจ๊คก็บอกหลานๆบอกว่าวันไหนที่มีโอกาสพูดภาษาไทยก็พูดภาษาไทยวันไหนที่มีโอกาสที่จะ connect กับไทย community ที่เป็นภาษาไทยทำได้ก็ดีนะครับแล้วลุงแจ๊คก็เห็นว่าเวลาหลานๆกลับที่เมืองไทยเนี่ยเห็นนักเรียนเห็นเด็กอเมริกันเวลากลับเมืองไทยเนี่ยพูดจาเพราะมากนาฬิกียังบอกได้เลยบอกบางทีพูดเพราะกว่าคนไทยด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเรียนมาแบบนั้นไงแล้วก็อย่าคิดว่าเราเชยนะแอรอนอย่าคิดว่ามันเป็น time capsule ว่าแอรอนเรียนภาษาไทยที่มันเฉยๆมาแอรอนจะต้อง proud ว่านี่คือภาษาที่ผู้ใหญ่ที่เลี้ยงดูแอรอนมาเนี่ยเขาสอนด้วยความรักและความต้องการให้แอรอนเป็นสุภาพชนแบบเนี้ยเข้าใจคำว่าสุภาพชนไหมครับหลานๆเข้าใจคำว่าสุภาพชนไหมเข้าใจคำว่าสุภาพไหมสุภาพแปลว่า polite ใช่ไหมครับสุภาพชนก็คือคนที่ polite ใช่ไหมครับถ้าเรามีลูกหลานในรุ่นต่อไปแอรอนมีลูกนาตาชามีลูกหรือว่าน้องพลอยมีลูกมีหลานเนี่ยลุงแจ๊คก็เชื่อว่าเรา3 คนเนี่ยก็อยากให้ลูกเป็นสุภาพชนเราก็จะสอนสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเราก็จะแยกแยะว่าอะไรมันดีอะไรมันไม่ดีเพราะฉะนั้นวันนั้นน่ะมันก็จะมาถึงอีกไม่รู้ละ5 ปี10 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะเตรียมตัวที่จะ educate the next generation of Thai in the US or even Thai in Thailand learn more understand more and I'm not saying that you need to embrace all the languages pick the one that you feel comfortable with right? Once you know this is the one that you think fits you, then you can actually educate better. We have one teacher here with us. I don't know if Natasha used to teach at the Thai temple as well, but Nong Ploy, I'm so proud of you. I would say that anytime. You're so young, you only freshman, correct? And you're doing this. I hope that this conversation continue. This is not the only time that we spark the thought of the level of languages that we speak, but to preserve the culture and the language, we rely a lot on all of the new generation. And I wanted to thank you in advance for being people who are proud of the Thai identity and also the Thai language and try to preserve it. So anyone has any final thought to say, we would love to hear. And then we end the program after your final thoughts. Any last word from anyone? คือก็จะขอเสริมกับเด็กทุกคนนะคะรวมทั้งขอบคุณผู้ใหญ่นะคะพี่ดอยแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะที่ได้สั่งสอนให้ลูกเนี่ยมองเห็นความ
เป็นไทย culture ไทยและมารยาทไทยรวมทั้งภาษาไทยที่มีความแตกต่างในระดับ level ต่างๆเนี่ยให้คีปอยู่ในgeneration ของเราให้เป็นสิ่งที่เราได้นำเอามาเป็น leader เป็นสิ่งที่นำเราไปในอนาคตไม่ว่าอะไรก็ตามและขอให้คีปตรงจุดนี้ไปเรื่อยๆนะคะคือขอฝากเอาไว้กับคือขอฝากอนาคตไว้กับเด็กไทยรุ่นใหม่ๆนะคะที่จะก้าวกันไปซึ่งอันนี้เราคิดว่าเราอยากจะใช้แพลตฟอร์มนี้เข้าไปอยู่ในคนไทยเพราะว่าหลายคนจากเมืองไทยก็ได้ถามขึ้นมาว่าอยากจะรู้ชีวิตของเด็กไทยที่อยู่อเมริกาเลยเขาเป็นยังไงเขาพูดจากันยังไงเขาเป็นยังไงก็เลยได้คุยกับโปรแกรมนี้ให้ดรแจ็คเนี่ยจะดำเนินการเพื่อที่เราจะทำเป็นแบบเอพิโซดต่อๆไปเพื่อเขาจะได้รู้ว่าชีวิตเด็กไทยในอเมริกาทำอะไรกันบ้างเนี่ยหรือว่าเราแค่แบบร้องเพลงฝรั่งไปเต้นไปเที่ยวไปอะไรมันไม่ใช่แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นมีอะไรที่แบบ very impress สำหรับเด็กไทยที่เราต้องการที่จะโชว์ให้กับสังคมไทยและคนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นไทยแล้วก็ต่างชาติด้วยก็ฝากเอาไว้ด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะนะนิกกี้ค่ะเด็กๆมีอะไรจะคุยไหมคะมีอะไร last words จากเด็กๆไหมคะ I just wanted to add that I think language is a really beautiful thing. I sound like such a language nerd. I did take a linguistics class actually, so I really enjoyed learning about like the study of language and science, but it is really beautiful, and I'm really thankful to my mother and my kunyai for really just teaching me the customs and language of Thailand because it's just gotten me so far. Like I'm very thankful for the opportunities I've gotten from being able to converse with people. It just any language, like learning any language, just builds bridges, builds empathy, builds community with people. And I had a pretty established community with like the Thai community in San Diego, LA, and even moving across the country for the summer in DC, I've been able to build community with Thai people here as well. And I just think that's really beautiful to just have a sense of home, I guess, in your heart wherever you go. So I'm just very appreciative, and I just think that learning language or maintaining it is really important as well. So I'm really glad we had this talk, and thank you, Lung Jack, for helping moderate this. I'm really grateful that we had this talk. Natasha พูดดีมากลุงแจ็คอันนี้ดีใจมากนะรู้สึกว่าแบบคือเราสามารถจะมีคอมมูนิตี้ที่ไหนก็ได้ถ้าเราสื่อสารได้ด้วยภาษาที่เป็นยูนิคของเรานะโอ้โหฟังแล้วก็ตื่นตันไปด้วยตอนNatasha พูดดีมากขอบคุณมากค่ะแอรอนมีอะไรพูดไหมครับ Yeah ผมเห็นด้วยกับที่ Natasha เขาพูดเพราะว่าผมก็คิดด้วยว่าภาษาไทยมันสำคัญเพื่อจะ like kind of like keep and like kind of maintain like as Thai Americans, it's important that we kind of keep the language like alive for like other generations too. And like what Natasha said, I'm also thankful for my mom and dad, and also for like my grandma too. She passed away like 2 months ago, but I want to make sure that I do like continue kind of her legacy of like teaching Thai to, for example, if I have like children one day, making sure that they know that language, like they know the Thai language, specifically because I know like a lot of people growing up, they feel like they don't have a reason to know that language, but once they do like reach that age where they realize like, oh, that would have been helpful, like I think it's too late to go back. And kind of like what Natasha said, for me, like I grew up in Edmonds, Washington. It's a majority like older population, like more white. So I haven't had the opportunity to speak Thai a lot here, but once I reached college, I felt like knowing Thai from my parents, my grandparents helped me so much in building that community and made the transition a lot easier. แอรอนสอนภาษาไทยที่วัดด้วยหรือเปล่าครับสอนไหมโอ้ผมไม่ได้สอนภาษาไทยผมเรียนภาษาไทยที่ UCLA ครับที่ UCLA โอเคถ้าใครสอนภาษาไทยที่วัดไทยที่ LA บอกลุงแจ็คจะไปเป็นผู้ช่วยสอนจะไปเป็น teacher assistant โอเคอาจจะไปเป็น teacher assistant ให้น้องพลอย one day ถ้าไปหาน้องพลอยที่ DC ผมขอบคุณมากนะครับทุกคนผมว่านี่สำคัญมากแล้วก็ผมขอบคุณไทยสามัคคีที่ให้โอกาสพวกเรามาคุยกันนะแล้วก็ถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราต้อง connect กันให้ได้อะเราพูดได้ทั้งไทยทั้งอังกฤษไม่มีใครจะ connect เราได้ขนาดเนี้ยไม่มีใครที่จะเข้าใจเราลึกซึ้งเพราะว่าเราสามารถคุยกันได้ทั้งสองภาษาและในภาษาไทยก็อาจจะคุยได้หลายระดับด้วยกันแต่ว่าที่สำคัญที่จะอยากบอกหลานๆวันนี้ก็ช่วยกันเก็บหน่อยนะอย่างที่นานิกกี้บอกอะว่าเก็บ
ภาษาไทยไว้รักษาไว้เพราะว่านี่คือ identity ของเรา identity ที่เราควรจะต้องภูมิใจด้วยซ้ำนะครับวันนี้ดร.แจ็คคะจินอยากจะบอกว่าอยากจะขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสนทนากันวันนี้นะคะเป็นการสนทนาที่เยี่ยมมากและว่า because the language is part of who we are, our identity, and to see our younger generation hold on to the language and express so brilliantly, I hope that they will be the good role model for many of Thai American in America to learn from. ขอบคุณคุณจินตนาด้วยครับฝากเด็กๆเอาไว้ว่าคือในวันข้างหน้าเนี่ยเรากำลังทำสามัคคียูธนะคะก็คือจะเป็นโมเดลของเด็กอยากให้เด็กๆทุกคนเก็บคอนเน็กชันซึ่งกันและกันเอาไว้ซึ่งในวันข้างหน้าดร.แจ็คจะคอนแทคไปเพื่อว่าเราจะสร้างเป็นยูธสามัคคีขึ้นมาซึ่งเราก็จะหวังให้เด็กพวกนี้นะคะขึ้นมาเป็นleader สำหรับเด็กอย่างเช่นอย่างแอรอนพูดว่าบางคนเขายังไม่รู้จักภาษาไทยอันนี้ดีมากเลยว่าบางทีเราอาจจะบอกเขาเรียนสิคะเรียนไทยครับมันสนุกนะมันแฮปปี้อย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งเราจะให้เด็กกลุ่มนี้เป็นสตาร์ทอัพสำหรับยูธของเราในวันข้างหน้าเพื่อที่จะนำเป็นโรโมเดลของเด็กไทยในวันข้างหน้าซึ่งอันนี้คือความโฮปของเรานะคะว่าถ้าเราทำได้ในวันข้างหน้ายังไงก็ฝากดร.แจ็คไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราให้เด็กๆเป็นโฮสต์กันดีกว่าแล้วเราก็มาเป็นนี่ผมว่า ให้เด็ก next generation โอเคใช่เราจะเปลี่ยนถูกต้องเลยวันนี้ขอบคุณหลานๆมากนะครับถ้าใครมาที่ LA ก็บอกลุงแจ็คด้วยนะจะได้นัดเจอกันบ้างนะครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ